Mus kav kiab. Tsav zoo, tsam peb yawg hlob poob tsheb. Tsav zoo, tsam kuv yawg loj tsis zoo nraug. Ua txhob maj peb thaij tus duab ke tso sob. Ntsia tuaj tom no. Tsa tes, tsa tes. Ua yawg loj, neeg nram nroog xwb. Ua yawg loj, toj siab mab noj. Hmoob nram nroog. Ua nej cov Hmoob toj siab nej tsis tau pom dua tej no. Ib tug tag, tsis paub lub dab tsi li tom no. Kaum kom sab, tshav ntuj kub kub. Lub no es yog lub dab tsi? Kuv loj hlob no kuv twb tsis tau pom dua na. Cov Hmoob toj siab ko nej tsis tau pom dua na. Nej nyuj tiag lauj. Nyuj, nyob tej tsev nyuj tug. Peb yog Hmoob toj siab peb twb tsis tau kawm ntawv nej, peb tsis nyuj peb thiaj tsis paub peb thiaj nug nej na. Lub no lub dab tsi? Yog lub dab tsi? Lub no los? Nej tsis yog kuv. Lub no ces lub mom thiab mog. Nyuj tiag tiag tub niam ko. Lub mom lub dab tsi os? Kev ntawd nej txav peb kev. Nej thiaj yog cov txav kev ntag lauj. Cov yuav txav tsis yog nej ntag mog. Nej cov ko na, paub peb cov no tsawg yog. Xyuas. Tau pem tau zog hlob. Xwb, zam kev. Koj qi mov dhau yog. Ces zam kev. Zam kev nej pab muab toj siab tsis thiab los. Kaum kaum zoo a. Muab los kuv xav khau tau. Los tham kuv tau ua zoo kawg, kuv twb ntaus li los yeej os. Yog sau fws ntau fws. Kuv puas tau nyiaj hli os? Koj tias tib no ces koj txhob tos nyiaj hli. Yog, es lub puas tab yog dab tsi tiag tiag os? Twb tsis yog lub tsheb na. Lub ntawd, lub ntawd kib. Ub, ces yog neeg nyob nram nroog mas ub, hais twg los. Kav liam mas. Txhob cia peb ntsib zaum ob xwb. Mus, mus peb mus nram kiab xwb, mus na. Tsam ces ni ni lawm, mus. Kaum kaum zoo a.